Salut les gars, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va un peu régresser. Quand je parle de régresser, ça veut dire qu'aujourd'hui, on va faire juste du dessin réaliste et pas de l'hyper réaliste. Donc, si c'est que tu es au niveau de dessinateur amateur ou dessinateur euh, basique, je veux dire, je t'invite déjà à liker la vidéo parce que dans cette vidéo, je vais vous montrer comment dessiner un œil réaliste de façon simple avec des traits de construction simples. Et ça dépendra de vous, euh, de votre perception. Parce que déjà là, je vais utiliser la technique de la main libre. Donc, sans utiliser une technique particulière, juste l'observation et la pose des traits. Donc, on va passer comme ça à la pratique. Donc, prenez vos crayons, prenez vos feuilles de papier et let's go, les gars. Alors là, on va travailler dans mon sketchbook. Je vous présente quelques œuvres que j'ai pu faire. Je travaille pas beaucoup dans ce sketchbook. Je le prends généralement quand ça va pas très bien ou quand j'ai des envies un peu bizarres. Vous voyez, je dessine parfois des mangas aussi. Des fois, je m'exerce à la construction faciale. Bref, je fais un peu de tout ici. Je prends des notes, je dessine. Bon, c'est un peu ça. Bon, mais ce qui nous amène ici, c'est le dessin de notre œil réaliste. Donc, nous arrivons comme ça bientôt à la page indiquée. C'est pourquoi je suis en train de bavarder pour ne rien dire de bon. Nous sommes arrivés. C'est sur cette page qu'on va faire notre travail. Donc, l'esquisse, je le fais un peu rapidement vu que la vidéo sera trop longue. Voilà, on a terminé notre esquisse. On commence l'ombrage. Alors, faites une bonne dégustation, visionnez bien et surtout prenez des notes et n'hésitez pas à me poser des questions en commentaire pour ce que vous ne comprenez pas pour telle ou telle action que je fais et que vous ne comprenez pas l'importance. Voilà.
Yo les gars, j'espère que vous avez aimé la vidéo et que vous vous êtes abonnés. Parce que si vous êtes arrivé jusqu'à ce stade sans vous abonner, vraiment c'est pas cool. Abonnez-vous, laissez-moi un commentaire et un gros pouce bleu parce que ça aide vraiment pour le référencement de la chaîne. Et ça permet également à ceux qui sont comme vous, qui ont le besoin d'apprendre le portrait réaliste ou alors le dessin au crayon. Ça permettra à beaucoup d'autres personnes intéressées d'avoir le privilège de tomber sur ce contenu. Alors on se dit à la semaine prochaine pour une prochaine vidéo les gars. Peace out.